Dai ni Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la na matu ngai kata san da ai chyum ga gaw, Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 9 kaw na 15 matu ga re ai. Shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe shawng hti yu nngai. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, kaji 9 kaw na 15 hkra hpe hti na re. Dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw dinglik yu nga let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu. Kaning rai nme law, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai hkrai hkrai rai nga ai. Asi n lawm ai nsin a bungli ni hte nanhte n mazum ai sha n-ga, dai hte hpe kajet kau mu. Kaning rai nme law, shanhte mayun mayaw e galaw ai gaw, ga hte sumla pyi kaya hpa rai nga ai. Yawng mayawng hte gaw kajet kau hkrum yang, nhtoi e shadawng dan nga ai. Kaning rai nme law, shadawng da sai nga manga hte gaw nhtoi rai nga ai. Dai majaw, yup pyaw ai wa e, rawt u, si ai kaw na bai rawt wa nu, shaloi Hkristu hpe jahtoi na ra ai. Hkristu nang hpe jahtoi na ra ai, nga nna tsun ai. Dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, azin ayang yu nga mu, hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Kalang mi hta, ngai lai wa sai shata masum daram kaw re ai. Yup nga, n dum shami rai na ngai laika hti nga let, ngai na jawng laika galaw nga let, yup pyaw ma ai. Yu mung n hpyi ai hta yup pyaw ma ai, dai hku laika hti nga ni let, chyum laika hkaja rai nga i, chyum laika hti nga ni let, chyum laika hpe ma hpaw da let rai na, saboi kaw dai hku yup pyaw, yup ma ai. Dai ten hta ga hku byin a ta nga yang, ngai mahtang she e dai, nsin de du na dai hku nga, chyip mak rai na ndai, hpa hpe mung n ngu ai she na du na dai. Dai de du mat wa ai ten hta, ngai chye ai masha hpe mung n mu sha n-ga, nhtoi gaw gara sha gaw re ai ngu hpe, nan n lu hkam sha mat ai. Dai ten hta ngai na myit gaw e, bai garen ai e, dan, hpa baw byin wa sa, ngai gaw, ngai hte Karai Kasang gara gaw, ngai na Karai Kasang gara gaw rai nga sai kun, ngai Karai Kasang hpe shaga, Karai Kasang gaw e, ya ngai gara gaw du nga sai kun, n chye ai, ngai hpe lam naw madaw la rit, ngu ai, rai timung, Karai Kasang na nsen mung n nga ai. Masha ni wa nga ai kun, dai hkan e masha ni nga ai kun, ngu na masha wa nga ai, nhtoi na ngai hpe lam naw madaw la rit, ngu na shaga, kadai lam nsen mung n nga ai. Nsin chyip re sha gaw ngai du mat wa ai. Dai shaloi, ngai nsa ma n lu sa wa, nsa n lu sa wa majaw, Karai Kasang e, nang gaw kaja wa na ngai hpe tawn kau da sai kun? Anhte ni kalang lang e ndai amyu kaba hkan e nga ai ni gaw, nsin a lam tsun yang kadai na n chye na ai re. Hpa na e yang, shani gaw nhtoi htoi ai, shana rai yang mung anhte kam ai ten gaw mai shadu la ai e. Dai hpa sha mung na shawa hte hkawm hpe anhte ni jahta ai. Sinna mung de gaw, nsin, nen shum ta de gaw, nsin grai law ai e. Shanhte ni htoi mayu ai ten n lu htoi ai, shi na aten hte aten n re ai, nsin law ai, dai zawn re ni gaw, nsin a namchyim hpe n hkam sha, rai timung, anhte ndai Asha masha ni wa e, shi aten ladaw wa hkrak tup hkrak tup re ai majaw, anhte ndai nsin ngu ai hpe daram nau, namchyim hpe daram nau n lu hkam sha. Rai timung, ngai dai shana aten hta ngai hkrit mang ma n re ai e, dai hku rai na, hkam sha taw nga ten hta ngai Karai Kasang hpe shaga ai, rai timung, Karai Kasang n du, ngai gaw n du wa ai, ngu na ngai yaw na hkrap taw nga, hkrap taw ai de gaw, kaja wa nan shinggan kaw du hkra, she hkra hkrap taw ye. Ngai na manang gaw, ngai laika hti taw, shi n yup shi nga. Dai yang, ya hpa byin wa sai kun, ngai na ngai hpe Jisu shaga ai, Jisu shaga ai ten hta ngai gaw, myit myit si mung kaba rai na ye, myit myit si mung hkrat na ngai, kaja nan shinggan kaw ma hkrap taw ai nga. Rai timung, kaja wa bai myi bai hpaw let ai ten, shi Jisu na myi bai hpaw let ai ten gaw, myi htau mung hpaw taw ye, nsin ma n re, kaja nan n hpai a rai taw nga. Dai ten hta ngai nsin a namchyim hpe, hkrit hpa re ai, hkrit na zawn re ai, ngu hpe ngai hkam sha lu ai hku re. Dai ni ngai ndai chyum ga hta, chyum laika, Ehpesu hpung sha ni hkrum let ai laika, daw kaba 5 kaji 9 kaw na 15 hta mahta nna, nhtoi a kashu kasha ni ngu na e, ga baw lata la hku re, ga baw mu hku n re, ya anhte ndai Chyum laika hpe i, bai hkaja mat wa ai shaloi, Ehpesu hpung sha ni wa shangun ai laika gaw daw kaba n law ai, daw kaba 6 sha law ai re. Dai gaw e, 1 kaw na daw kaba 3, 1 kaw na daw kaba 1 hte daw kaba 3 dai lapran gaw, Karai Kasang hte anhte hkum ting hte shagu a matut mahkai ai lam, gara hku na Karai Kasang anhte hpe ra sharawng ai ngu ai lam hpe e mu lu ai. Dai hta n-ga na, daw kaba 5 kaw na, daw kaba 4 hte 5, 6 ndai hte gaw, anhte wuhpung wuhpawng Karai Kasang hpe kamsham nga sai, anhte kashu kasha hkan nang hkan sa ra ai, gara hku hkawm, sak hkrung hkawm sa ra ai, ngu ai lam ni hpe e tsun san da ai re. Rai yang, anhte ya nang kaw du nga ai, nang sagu hpung sha ni mung e, rau ai ten hta ndai hpe e, kani hkaja mai ai, ya sara kaba Lai Awng gaw galoi mung shi tsun dan nga, nhtoi ngu ai gaw hpa baw re ai, Karai Kasang a kasha ngu ni gaw kaning re ai gaw, bai shagu shi tsun nga, ya shi na hpang gaw ngai, Karai Kasang, sara kaba na mungga madat ai nlang hte lang rai sai, shi WeChat kan mung shi mungga ni mara ai, sara kaba na mungga ni grai madat ai shi, grai tsun dan nga sai, ndai kaw na hpung masha ni gaw ndai lam hpe hkut hkut nai nai chye la sai, ngu hpe ngai myit mada ai, kam ai. Ya, ndai daw kaji 9 kaw e, Madu, kasa Pawlu tsun da gaw, dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga ai gaw dinglik yu let, nhtoi a kashu kasha ni zawn ahkawm nga mu, nga na tsun da. Ndai daw kaji 9 hpe n ka shi yang, ndai daw kaji 1 hte 8 kaw e, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw kaning re ai ngu hpe ka hkrum da ai. Kaning re ai ni gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga a ta? Nga, shing rai tsawra nga ai kashu kasha hte maren Karai Kasang a sanang ai ni tai nga mu. Hkristu gaw nanhte hpe tsawra ai hte manam pyaw ai bat tai hkra, Karai Kasang kaw lahkan lahka hte shagu hkungga shi hkum hpe di nna, nanhte a matu mara nawng kau ya ai hte maren, nanhte mung tsawra ai hta ahkawm nga mu. Ndai gaw, nga kaba rai nga ai, anhte daw kaji 9 hpe e, nga na madi tawn da ai, nga kaba rai nga ai. Anhte tsawra ai Karai Kasang Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni yawng hkra hte gaw, Hkristu a tsawra myit hte shada kanawn mazum na lam hpe e, tsun tawn da ai. Ndai gaw, anhte kamsham sai sagu hpung masha ni langai hpe sha, nawku hpung ngu ai, nawku hpung a kata kaw hkawm sa nga ai sagu, sape hpung masha ni langai hkrai a hkan sa ra ai lam mung rai nga ai. Ngai wa sai lahkawng, lahkawng hta e ngai Pattaya de sa shaloi e, Pattaya na ramma ni hpe shana shagu hpe hkawm ai. Rau jang gaw e, shanhte mung, ya ten gaw shanhte na bungli nau n nga ai ten na hkawm ai ra. Sa hkawm jai ga, walking stick hkawm ga ai ye. Walking stick de shana shagu hpe hkawm ai. Ngu jang, hpa baw tsun a ta nga yang, Shama e, bungli n lu masai law, ya hte gaw bungli rai hpyet ai ra. Nawban ni mung wa ma, ngu jang wa, ndai tsun ga yang, shanhte asan na tsun ai, e, n hkru n kaja bungli galaw ni hpe wa ma ai majaw, anhte ni mung, shang na bungli mung n nga wa sai nga, e, asan na tsun ai, shanhte ni. E, dai hpe yu yang, e, ngai nan e, maning ma, ngai pastor shaning gaw, e, Pattaya de kalang sa chye ai manang ni hte, anhte classmate ni hte sa chye shaloi, dai ten chyawm e, ngai walking stick n hkan ai, e, rai timung, dai shaloi ngai shingran e, Pattaya gaw e, Jinghpaw ni nga na ma n shadu ai, ngu yang, hpung masha ni nga na ma n shadu ai, e, rai timung, kaja wa nan dai ni ngai, dai gaw e, nawku hpung masha ni hte wa manu mazum ai shaloi gaw, dai gaw, sagu hpung masha ni rai nga ai hpe mung mu mada lu ai, dai sha gaw, kaja nan Karai Kasang hpe kamsham ai, ramma shayi masha ni mung rai nga ai hpe wa mu lu ai hku re ai. Dai ramma langai mi shi bungli n lu mat na pawt ai ye. Shi na bungli madu ni wa mat ai ra, shi na ndai bungli mung, grai hpa baw na, club rai na, dai bungli masa n byin mat na wa mat ai rai na hkawm nga. Dai hpe sara masa an hkawm bai ye tsun hkat ai. Ndai gaw Karai Kasang a kasha ni nhtoi du wa ai majaw ye, nhtoi hte nsin gaw rau n mai nga ai majaw, nhtoi du wa jang, nsin gaw shi hte yet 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 na, hkoi wa lam hte rai nga ai, ngu na e sara masa an hkawm gaw pyi tsun hkat hkra rai nga. Kaja dai ya, ya hte hkan mung e Facebook kaw bai hkrum ai gaw nsin hte rau n mai nga ai, dai majaw, ngai kaja ai mung magam bungli lu wa na re, akyu hpyi ya nga, yaw sha gaw, ngai shanhte na magam bungli pyi, ndai mi galaw taw nga magam bungli, rau na, gumhpraw lu ai magam bungli hpe lu wa na matu ngai hpyi ya na, n re ai, shanhte hpe dagu tsun let e, shanhte pyi na bai manu kau hta e. Dai sha, anhte a ndai nhtoi a kashu kasha ni nga ai sha gaw, nsin gaw gara hku n lu nga ai, ngu sharin la lu ai. Ya ndai gaw mung, kasa Pawlu gaw shi ndai Ehpesu hpung masha ni hpe ka ai ga hta e. Ehpesu hpung, Ehpesu mare gaw kaja nan, rai ndai, tsi hpaw yi hku rai timung, grai rawt jat ai mare kaba. Yang, masha hkum ai, kamsham ai ni nga ai zawn, tara shachyen nawku ai ni mung rai nga ai shara mung re ai, ngu hpe anhte ndai Chyum laika e bai sawk sagawn wa shaloi, shi a mare a lam hpe sawk sagawn wa shaloi, dan re, mare kaba re ai ngu hpe chye lu ai. Dai majaw shi gaw, shi na hpung masha ni hpe, ndai kaga jasam ni a man hta gara hku sak hkrung na, Karai Kasang a kasha nhtoi ngu ai gaw, gara hku re ai ngu hpe shi tsun san lang da ai ngu hpe, mu mada lu ai. Dai gaw e, shi daw kaji 10 kaw tsun da ai gaw, kaning rai nme law, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai hkrai rai nga ai. Ndai gaw e, shi jaw tawn da ai, shi tsun yu ai mungga masum nga ai. Dai gaw, mai kaja ai, dinghpring ai, tengman ai, ndai masum gaw grai ahkyak ai, Hkristan sak hkrung lam hta grai ahkyak ai lam masum rai nga ai, ngu hpe, ndai Chyum daw na sharin la lu ai re. Dai gaw e, hpa majaw anhte gaw Karai Kasang a ndai nhtoi a kashu kasha ni re ai ngu hpe tsun lu ta? Nga, Karai Kasang shi nan gaw nhtoi re ai, nga na chyum mungga kaw mu lu ai re ai. Chyum laika gaw e, 1 Yawhan daw kaba 1 kaji 5 kaw e tsun da ai. Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai hte, shi hta nsin hpa mung n rawng nga ai. Ga ndai gaw shi kaw na anhte na yu ai hte, nanhte hpe gawn dan ai shiga rai nga ai. Ndai gaw Yawhan ka da ai ga nga i, shi gaw ndai Karai Kasang hpe nhtoi hku na shi definition hpaw ai, lachyum shapraw ai, Karai Kasang gaw nhtoi re ai, nga i. Hpa hte gaw i, hkalup hkam na ni hpe Chyum laika sharin ya shaloi, shanhte hpe san ai, nanhte ni ya Karai Kasang hpe kamsham sa na re, kamsham sai nga na hkalup hkam sa na nga yang gaw, rai sa, grai kabu ai gaw, rai yang, Karai Kasang hpe nanhte gara hku mu ai rai, ngu na i, san san ai shaloi, nkau mi gaw, Karai Kasang hpe e, ndai hpung dagu grai rawng ai, mu na pyi naw n gwi ai, n wang ai, hku na mu ai. Nkau mi gaw, Karai Kasang hpe lungrawng langai hku na mu ai. Tsun ga ai lam gaw, tasau i grai kamhpa shara hku na mu ai. Nkau mi gaw, nhtoi hku na mu ai. Dai zawn sha ta, Yawhan shi mung, ndai Karai Kasang hpe shi gaw nhtoi hku na shi lachyum shapraw da ai hku re. Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai, nga i, dai majaw, Karai Kasang a kashu kasha anhte ni gaw, Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai anhte ni gaw, Karai Kasang a kasha rai sai, nga na anhte ni hkam la sai. Dai zawn sha, Karai Kasang gaw nhtoi re ai, nga yang anhte gaw nhtoi a kashu kasha ni re. Automatic e kalang ta nhtoi a kashu kasha ni rai sai, ngu na hkam la lu ai re. Bai nna, daw kaji 11 kaw e asi n lawm ai nsin a bungli ni hte nanhte n matsun ai sha n-ga, dai hte hpe kajet kau mu. Dai gaw e, ndai mungga hpe gaw e, hpa hte gaw tsun na hkrai ya ai e, kajet kau mu. Shanhte ni galaw taw nga ai gaw, magam bungli gaw galoi mung, ndai n hkru n kaja ni hte galoi mung tsun shaga galaw matsun nga ai. Dai hpe shanhte ni n chye nga, ndai mungga tsun ai shaloi shanhte, ga rai yang gaw, anhte bungli n lu sai gaw, bungli n mai galaw sai, nga i, shanhte ni bungli pyaw sai, nga tsun ai. Rai timung, ndai kaw na, Karai Kasang a mungga shi tsun mayu ai gaw dai hku n rai nga ai. Anhte ni gaw tsun shaga na, shanhte hte rau mai sha ai, rau mai hkawm ai, anhte a wenyi hta e, shanhte na makam masham, shanhte a ningmu hpe anhte ni wenyi hku na n galaw mazum na hpe tsun ai. Dai sha n-ga na, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, ndai ningsin a kashu kasha ni hte galaw mazum ai a marang e, ningsin gaw hpai mat na, ninghtoi a kashu kasha ni byin tai wa hkra, ngu ai yaw shada hte rai nga ai, ngu hpe ndai Chyum daw kaw na sharin la lu ai hku re. Kaji 12 kaw na 14 kaw, hpa baw tsun da ta nga, kaning rai rai nme law, shanhte gaw, shanhte mayu mayaw e galaw ai gaw, ga hte tsun na pyi kaya kahpa rai nga ai. Yawng mayawng hte gaw kajet kau hkrum yang, nhtoi e shadawng dan nga ai. Kaning rai nme law, shadawng da sai nga nga hte gaw nhtoi rai nga ai. Karai Kasang a, ndai Shawlumon hkawhkam gaw, ye shi na, ndai hpaji ningli laika gaw rai timung, yawng hkra hte jan a nhpu gaw byin ai lam mahkra gaw, kaman lila re ai nga sai ye. Ndai nhtoi a nhpu gaw byin ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang a lata nhpu gaw sha re ai. Yawng hkra hte anhte ni na, anhte ni a ningmu hta gaw, ya, numsha ni nga yang i, design nnan ni pru wa sai yang gaw, ya, ndai gaw nnan design nnan rai sai nga i, cosmetic nnan ni pru wa jang, ndai gaw nnan rai sai nga, rai timung, yawng hkra hte gaw ndai nnan nnan ni gaw moi byin lai ngut sai ni hpe bai byin wa, dagun i, nnan gaw, gara hku mung nnan n nga ai, jan a nhpu gaw nga ai ni gaw, gara mung nnan n nga ai, Karai Kasang a ningmu hta e, yawng hkra hte gaw dan dawng nga ai, anhte galaw ai lam ni mahkra gaw dan dawng nga ai ngu hpe, tsun da, makoi magap da lam hpa n nga ai. Anhte a ningmu hta nnan rai tim, Karai Kasang a ningmu hta gaw ndai gaw galoi mung maren sha re ai ngu hpe shi tsun nga ai. Jahtum hta e, daw kaji 15 kaw e, dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, azin ayang rai nga mu, hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Ndai gaw, ni ngai garan kajam ai mungga akri rai nga ai. Karai Kasang hpe chye ai ni gaw, hpaji rawng ai ni zawn, sak hkrung hkawm sa na hpe tsun lu ai. Ndai hpaji ngu ai hta e, damau degree, master ni, PhD ni hpe tsun lu ai n re. Ndai gaw, Karai Kasang hpe chye ai hpaji, Karai Kasang hpe chye ai nan gaw, hpaji rai sai ngu hpe tsun lu ai. Dai hpe e, ga shagawp sara wa mung, Ga Shagawp laika daw kaba 1, kaji 7 kaw tsun da ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw, chye chyang ai ga npawt rai nga ai, myit n ring ai ni chyawm gaw, hpaji tingnyang hte sharin achyin ai ga hpe ga kau nga ai. Rau myit ndai chyum ga hpe nanhte n-gun la nna, Karai Kasang hpe chye chyang ai gaw, anhte a hpaji a npawt re ai zawn, Karai Kasang gaw nhtoi rai nga hte maren, nhtoi a kashu kasha ni zawn sak hkrung chye ai ni anhte byin tai hkra, shayi shagu mungga hte rau hkawm sa ga, ngu na ndai hte ni n-gun jaw ai hte rai zawn, chyeju kaba sai.